Дорооболорун, мин аатым Иванова Василина, Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгиттэн сылдьабын. Олоҥхо оскуолатын иккис кылааһыгар үөрэнэбин. Мин билигин эһиэхэ дойдулааҕым туһунан Николай Николаевич Егоров Ньукутта туһунан кэпсиэҕим. Николай Николаевич 1921 сыллаахха ыам ыйын 22 күнүгэр Сэргэй Эбэтэ диэн сиргэ Оҥхой нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кыра сааһыттан олоҥхону-тойугу сэргээн истэ улааппыт. Аан бастаан Оҥхой ыһыаҕар 15 саастааҕар үҥкүү тылын эппит. Талба талааннаах улахан оһуохайдьыт буолан үҥкүүһүт быһыытынан Бүлүү бөлөх улуустарыгар аата-суола киэҥник биллэр. Хас да төгүл Бүлүү түбэтин оһуохайдьыттарын күрэҕэр бастакы иккис миэстэлэри ылбыта. Ньурба улууһун хас да төгүллээх лауреата, Сергей Зверев-Кыыл Уолун аатынан бириис түөрт төгүллээх хаһаайына буолбута. Туойан ыллаан бардаҕына, хара тыа ньиргийэрэ, хаар уута халаанныырга, симэх от тылларга дылыта. Ньиргиэрдээх куолаһынан хоһуйар хабаанынан былыргы улахан этээччилэри санатар түһүлгэ дуолан тойуксута буола үүммүтэ. Киирии тойуктардыытынан саҕалаан хаамыы, көтүү матыыптарын баһылаабыт этээччи этэ. Төрөөбүт оройуонун ыаллыы улуустар араас таһымнаах көрүү конкурстарыгар, өрөспүүбүлүкэ ыһыахтарыгар кыттан, дьон-сэргэ үрдүк биһирэбилин ылан инники күөҥҥэ сылдьыбыта. Ол курдук 1998 сыллаахха Сунтаар ыһыаҕар бастакы миэстэни, 1991 сыл Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт ыччат ыһыаҕар кыттан эмиэ бастакы миэстэни ылаттаабытын кэрэһилиир аата-ахсаана биллибэт элбэх грамоталар, эҕэрдэ суруктар уонна сыаналаах бириистэр туоһулууллар. Ити сыл Сибиир норуоттарын фольклорун сериятыгар тахсыбыт кинигэҕэ Ньукутта хас да тойуга суруллан тахсыбыта. 1998 сыллаахха бэс ыйыгар Николай Егоровка Норуот ырыаһыта диэн үрдүк ааты култуура министиэристибэтин иһинэн үлэлиир Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин салалтата туттарбыт. Маны сэргэ Кыайыы түөрт сылынан Сойуус үрдүнэн художественнай самодеятельноһы көрүүгэ лауреат диэн улуу тойуксут Сергей Зверев-Кыыл Уола 100 сааһынан боруонса мэдээллэринэн наҕараадаламмыт.